Kunang Mandara. Mléncéng. Ngudag segara. Majeng ring Ratu Ida Dané para pamiarsa, lanturang titiang malih carita. Di sasampuné raris mamargi ngincerang inggihan kadi Gunung Mandarané punika ngudag raris segarané. Ya. Wasik oceng pramangkin. Mawiwit sangkaning pinceran gunungé sané lenget, mawastu raris toyan segarané, wiakti magenjongan. Ombak nyané ageng Ngléncok mungguing kadi toyan segarané punika, napi malih lantaran jenget kinceran gunungé, wastu raris ombaké sayan-sayan ngagengan. Ngawé ulam ara-ara. Yén baosang indik toyané punika puek malih yén teka saking kadi anaké nogdog ring tukad kubek mawastu raris sakancaning béné dadi ceteka bingung ipun dadi lengeh makasami béné ya. Tur akéh ngemasin mati. Riantuk sué wiakti kawéntenan kadi amunika, yén baosang raris indik ipun niulang utawi bé, majanten makatah rarisane ngemasin mati. Ya. Déwa Baruna. Manegang titiang dumun nyritayang, né mangkin raris makadi linggih Ida Hyang Baruna irika. Dukan Ida nétan sipi. sané ngwawa inggihan kadi samudrané punika, ngaksining indik samudrané kadi amunika, majanten jeg pramangkin Ida menggah pamiduka. Hyang Batara Wisnu raris nglepas cakra. Gelis raris antuk caritaning critayang titiang, ngaksi kawéntenan Hyang Baruna menggah pamiduka. Né mangkin linggih Ida Sang Hyang Wisnu, digelis raris Ida ngamit wara saran Idané ané marupa cakra nika sané katiwakin. Hyang Baruna né ajerih. Sasampun cakrané punika nglayang, kacingak olih Ida Hyang Baruna, Déwa Ratu Agung. Arasa ajerih kuyaki kayun Idané. Ya. Gelis Ida mengkeng Menawi tan ja sida antuk maosang arasa jejeh Idané, tumuli raris Ida jeg malayu, malayu saka cetekis antuk ngengkebang raga. Ngasil ring dasar segara. Yén mungguing genah Ida ning kebang raga sané pinih kalintang utama, wantah irika ring dasar segarané Ida ngengkebang ragan Idané. Déwa lan Détya. Sami. Inggih, mangkin malih critayang titiang. Para déwané, para détya, yaksa, makasami sané ja makarya irika. Sayan magia. Déwa Ratu Agung sayan-sayan ngangsehang, sayan-sayan magiat minakadi makasami nganapin karya. Ngagah gunung kayuné jaga ngedeng Hyang Naga sané nglibet gunungé, mawastu raris sayan-sayan macatang pepinceran gunungé, ngocok toyan segarané. Ya. Gunungé Inggih, mangkin lanturang titiang puniki maosang, di sesampuné sayan becat, antuk punika ngedeng taliné sané nglibet gunungé, wantah Ida Hyang Basuki, mawastu raris sayan-sayan magenjongan segarané punika. Yén indik taruné sané wénten ring gunungé punika, duaning magenjongan, mawastu raris sayan-sayan sué ipun makosot kalawan timpal-timpalipun. Metu geni. Ngesang wana. Saking suéné makosot punika wastu raris ngwetuang panes. Saking panesé ngwetuang raris api, dumilah morbor alas gunungé. Ya. Satonyané. Gesang sami. Duaning alasé punika dumilah antuk geni, kabaos pun. Inggihan kadi beboroné makasami sané wénten ring alasé punika, taler punika jeg mapanggang pun ipun makasami. Singawarang minakadi. Sakadinnyané beboron alasé punika sané pinaka pangucuk wantah I Singa pun taler, I Badak taler pun. Nah. Hyang Basuki. Sayan sayan ngagengang genine irika ring alase gununge punika. Makadi raris linggih Ida Hyang Naga Basuki sane nglimbet nglilit gununge pinaka tali. Ida Kebos bareng. Ngrasayang raris Ida kebos bareng kemawon, nenten Ida pun sakadi alase, sakadi beburone punika. Ngawetuang. Upas rani. Saking karasayang antuk kebuse punika sane kalangkung-langkung olih Ida. Nenten karasa raris wusan Idane medal. Nah. Ngawe. Yan baosang pamedal wisan Idane, upas Idane, wantah maluluran mawit saking cangkem Idane, sane ngadi raris kalintang rumasa keweng. Waradetya. Ngamong karya. Para ditya yaksane rumasa punika sengka antuk ngamargiang swakarya duaning wantah kengken wenten irika ring ulun Ida Hyang Naga Basuki sane ngemedalang upas.